Dolamara Northern Range pen kanghu athengpi kenep long. Pini niphai sirkep arni lakha ingkoi ra throk Duarbagori constituency keparlo Dolamara Northern Range pen patrolling dambom ahut Bogoram Tokbi arong arai Kiling Rongman along nampi pen nangkepasuntang chet throkkep mate 60 piece ose kanghu athengpi kenep long. Karbi Anglong lake Ser Anglong pusi chi-irponlo, bonta me thengpi thengphang aphan cheraikom dunde pulotangte Karbi Anglong Ser Anglong pu kachipudamji athai kombomlo. Athema thengpi thengphang le avete pirbi kelang samphri dang ason binong. Athema non apor thengpi kerok machine kedokok ajok thengpi thengphang kevirdetji ansi dolo. Lasonsi kedamtang niphai throksi arni Dolamara Forest saikhi atum amethang asai mate patrolling kacheklem dambom ahut Bogoram Tokbi arong arai Kiling Rongman along nampi pen nangkepasuntang chet throkkep sose athengpi abui theklongsi tongsekot pen range an pondetlo. Laso along hithi ador along suri kep ingkoi anbak longji pusi Dolamara Forest Range pen nangpachinidun. Laso along Dolamara Forest saikhi atum pen sodak pen pachinipon. Athema kedamtang an arni tame thengpi pen lam keklangpik. Lasi lahai alam kepavedetji aphan Dolamara Forest Range pen cherok toksi doji. Lasi lahai along methang pen amatsi chere nangji pusi pachinipon. Pi kevan aputhak nangthan ik tha. Aphrangsi nanglitumphan choro-iklo. Tumi dik, pilo arni lo ma hot 7 tarik arni ajo neli ahin pen la neli staff atum aphan nelitum patrolling toilo. Ajo prai baji hini malom lo. Lapen atum patrolling dambom aphi Tokbi arong arai, Bogoram Tokbi arong arai thengpi ingsom si thekthek along lo. Amat laso arni abangke ingting kruklo, kevanji abar sai ta lo. Bonsita puthot thu arni nelitum patumi lo. Prai baji hini apor gari hire kurisi, nelitum athengpi an vanvedetlo. Lapen athengpi a-piece ke 65 ta do pusi pu. Lapen government a-value ke la aphan ta dak kali mane. La batam amukhai di, batam. Hem aphan. Lasi 10-12 hajar bak di government value. Athengpi pipi thengpi neli. Athengpi ke bisi la jamu pu he. Aleng alam he ka, jangmi. Jangmi. Jang. Tangte hala ta, mix. Bogoram Tokbi arong arai pede Diring abit pen tidi bokpiklo, hala Diring abit tum, chinidet asonsi do-ik ma? Lason lone neli ke kaita khobor pibar ba do. Ye ajo nangtum analu do chode chokche, analu do nang. Ajo, analu do chode chokche, ajo ta nangtum kaita duty. Dak hem ilitum camp do ja do, lang me paka do, hadak si do nang pune kaita puga. Lasi non latum chedo pusi nai chaklo. Ka tumi abang nanglitum abang patrolling damlo, tumi naro nanglitum van-ikdetlo. Van-ikdetlo. Dak non range alongsi bikok. Non nelitum non alongsi le seize det pa, thengpi amukha na. La, Karbi Anglong mate ladak Duarbagori along setame penang an lason abatai batai kanghu thengpi nepdun longlo. Puvoiphit setame, patoite pensi klembom la. La, laso alam nanglitum sodak pen pilo kethan ban chini ke. Laso la thengpi ajoine ilitum abatai batai ta ilitum neta pine accident ta dolo. Lasi lapu aputhak nelitum ahin pen un-an ke, kebenji aphan si nelitum bor-ilo. Choro-iklo. Choro-iklo, sir. Kaziranga pen Rovelson Rongpi report, North East Karbi Live.